Lah lamo kami dek babansi, salo basalo jo salat panjang. Lah lamo kami dek mananti, pernah rombongan Bapak Rektor sarato jo rombongan alah datang. Gilek gumilek cahayo subang, ka langik mambayang-bayang, ka disonsong silek jo tari galombang. Tando rang gadang nan alah datang. Cupak panuah gantang babubuang, jatuah ka alam tigo luhak, pusako di Minangkabau. Jo salam sambah dianjuang, mintak maaf ka ibu bapak, ukua jo jangko nak jan talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, aso mulo kato dahulu, tigo limbago tarajali. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang. Tasabuik bamuluik manih, tapakai babaso baiak. Muluik manih talempuang kato, baso baiak gulo bibia dalam cupak nan piawai, adaik banamo sopan santun. Talayang siriah jo pinang, talatak dalam carano, di takiang indak bagawa. Iyo bana bak kato urang, elok budi karano siriah, siriah talatak jo caranonyo. Mamintak kami kapado Bapak sarato rombongan aduh, siriah sacabiak mintak dimakan, pinang sagatuik mintak dikunyah, nak sanang hati rang nan basamo. Kini baitu hanyo lai, pintu nan alah dibukakkan, Jalan nan lah diagiah bakeh lalu, mamintak kami kapado Bapak Rektor sarato rombongan kasadonyo, anyunlah langkah ka tampek resepsi acara. Ka ganti salam bajawek tangan, kami sudahi pasambahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.